Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. NE News Focus CEO sir Nong-e Rongpi Rohon Tokbi aning kehang ason kerap kepajir pon. NGO Mongve Asong pen social welfare atum ning keme pen kangsam apor ahut kachi-um ape kerapdun apot kachoro pon. Jengkha asor ariso ari akeng kaheno mate tekok tiki lapen ajok choklem thekthe churi thekthe kaiketa Diphu ahithi alongsi totlunpo. Monit atum ko-an ma kanghon kajinso pensi sika isi hini kipi pensi achethe kachirim-i. Lapuson keklem bom vangbom pen penang an aningkan ta lapusi ning cheparong bomlo. Bonta kopi koson pen lone Rohon Tokbi aphun kaheno dak ajok aning kachepa-oi pen phun kachenamji aphan pura tangka kachobirti arni dingpiklo, bonta longle rek ajok aning kachepa-oi. Longle rek ajok aning kachepa-oi kaningri thektiklo. Lapuson apor ahut North East News Focus News Channel CEO sir Nong-e Rongpi alangli Diphu ahithi damsi Rohon Tokbi pen chingki chethanlo. Labangso chingki chethan alam arjanso methang a-news channel along pisi rat aphan tangka rungpilo, kerungpi ni pho chokdet aphi tangka masapso longsi rat ahirjume rat atum kerapdun pen Rohon Tokbi aphan mobile isi nampisi pi pajir ponlo. Mobile pidet pen Rohon Tokbi aning cheparong thektik pusi birta pachini. Pen alangphan mobile labang longlo, lasi nangning dokji ma laso mobile? Ning doklo, nini arok tiga lo, nini he. Camera he, camera he. Logai etlo, ke non abang hedi. Tum la jo cover thon nang de. Cover, cover. Rong pi. Pi emang ke ya, si emang ke la ke rong arat satu sini pi. Oh, rong arat tum sini pi de. Ni parang thon pu de. Bang ke nang arum le close me. Lele lagi arum. Lai hele. Koirapli arni Phaikuni achiklo nombor 19 Dhansiri constituency angkang Hapjan Jomuna Ingti arong along Waisong NGO pen chepatirpi ponsi kedukpik a-osomar lapen pajangre asomar atum aphan akejoilo kethan pen chenglok ason ason chorengchit aphan pacharli adim lapen hostel avarsai tame padopon. Kabor-ipon pen ajok meiphu mate in-charge Mongol Sing Ingti pen kejapon along pini social welfare atum pen kangsam ahut aphan pu matha ponsi kedukdet a-osomar atum aphan pe kar-om kerap pajir ponsi ning karong alamthe pherangke atum aphan chopha ponsi ning arlo alam chepaklang pon. Lapen labangso Mongve NGO along pangrumpet bang 72 a-osomar do. Karbi chot kali, kaprek akhei, Nepali, Adivasi atum tame do. Lapen akejoi pensi charli pon longji lapen nihang nirep atok ano jongsi keboidet hime jangre atum do pute akejoi pen kecho kejun pen chenglok akejoi pen charli longji. Lasi nanglitum labangso a-number along humri iknon, 995444961221 along mate 995496121 along nanglitum humri iklote angton pen alamthe nanglitum chini longji. Borjan apherangke nangpale abirta. Borjan apherangke Haising Engleng pen nangkepale abirta, North East Inglong News. Tum aphan akero pilo, nangtum puthot pini le tata nangtum kevang pen. Nelitum labangso isi hini vat asai keklem long pen, osomar aphan nelitum kabor-i long, nelitum nangke cooperation un apot. Lasi nelitum ning aklong pen nangtum aphan akero pilo, la media bitung aphan sitame. Lasi nelitum pini nelitum aphan nangchopha alamthe abangke akaprek lapu kali, je nelitum ning karong labangso aphuthak si nangtum aphan nangchopha. Je lapu nelitum ning arong abang lalo, nelitum ladak more than 72 asomar, 70 plus do nelitum ladak, orphanage lapen ke mane widow, widower lahai asomar lapen ke economically la economic backward atum asomar lapen homeless lahai asomar nelitum jati jan itum asomar kepaphrang nangji pu pen itum labangso nelitum akemang pen nelitum dak kebi do, lasi halaso kebi along nelitum, ilitum ka ladak social welfare labangso department pen alanglitum kachinghon pen nelitum aphan kedamtang apor ta nangrap, sitame ako pini lethot sitame alanglitum nangrap do. Lasi pini nangkerap labang lalo, non kechung apor, apor chit nangpachetong unsi la blanket abang nangpidunlo, nangpidunlap lapu kalilang, alangtum nangpidunlang pusitame supply nanglele chetlang pusi kipu. Lasi pini abangke 20% laso nangrapdun nelitum aphan. Lasi la nangkerap kelong ta nelitum chihokpik lapuson lo jo. Kachihokpik alamthe abangke nelitum ta jakong ave. Anke officer atum pen lapen ke department atum aphan ta kachokha lapen ke non ruling bom atum aphan me pu kachokha la kadokave ning chepathe pensi nelitum labangso asai ke ke-ot pinak. Amatsi nelitum apon akesung among pen pini la social welfare atum abang nelitum aphan kerap nangpidundet. Amatsi nelitum abang kachihok thektik lapu lo jo. Lasi nanglitum aphan nangchophak abangke lalo blanket osomar atum aphan nangpidun thek apot. Si ako alang dahal dak staff atum aphan anam me choro lo je alanglitum lapu-an ning keme lapen kechingki chethan nang sitame alamthe sitame ingsam dopdapi. Lapen hadak officer tame nelitum aphan well receive lo. Je nelitum kechopu an ke alang accept lo. Lapen alang aning karong si do nelitum labangso asai keklem apot ke. Je nanglitum lapuson asai keklem ke Karbi Anglong ke first time lasonsi alangtum mane nelitum aphan hedi nangchorodunlo, lasi nelitum tame puthot pini laso maidon pen tame chorolo alangtum aphan. Nelitum aphan well receive lo lapen non pe chot lapu kali atum hedi. Sport ahin sitame la sport khela dhula materials ahin tame nangpidunlo. Ladak pilo ho, football pen chenglok, football tame five nos laso nangpidunlo lapen ke badminton ta nangpidunlo, badminton tame lata bang 15 osomar kepajui aphan badminton si nangpidunlo. Lason thaksi volleyball nangpidunlo, tar mane sport ahin ke kenangji an abang ke nangkepidunsi ke-onglo. Je osomar atum abang non kepathu pen tame ning rong prupralo. Lasi specially ke haladak officer lapen staff atum aphan, la social welfare officer lapen staff lapen haladak kadokave ladak chokomar kechoklemdun atum aphan ke nelitum la song ahin pen lapen ladak nelitum orphanage labangso school ahin pen sitame alangliphan kero pipar pilo. Nangrapdun bompo pusi ning chethe do. Lapen kenangji dopik lang nelitum ladak, athe nelitum kamatha ke so-arlo atum ta kacharli chot kalilang. Dak pine keroi pen chenglok, peri keroi pen chenglok. Lahai kadokave kethan pon nangji do, athe alangtum ta, alangtum amalo langlang dei. Pini ladak charli re, charli re, ladak charli pen jutkoklo tangte alanglitum ke thekdamde asonsi mandet. Lasi haladak hem chelerok seta alanglitum akeng arkong charjap un nangji. Si kepacharjap unji puke koson nelitum poisa kelodun ave. Lasi pini lason keroi ta, romar keroi tangho. Pekok abuk ke-ong pen chenglok pini lahai tame free time ahut lason nelitum a-coach lason nelitum bi ponji. Lasi lahai kebi long an ke latum dak kedo osomar atum si charli longpo. Laso kacharli long ko la logot ke alanglitum mo haladak hem chelelo tangte alanglitum si thekthotpo, charjap atum thekthotpo. Lalo lasi laso keklem long abang ke akenangji si dopik lang nelitum. Lasi pini akaprek kaprek a-department aphan sitame neli ning chepethelo, je nelitum labangso akesung akeklem along mesen mesen cooperation nangpidunpo pusi ning chethelo. Lapen dak social welfare mane specially pini social welfare aphan si bisi akero pilo hai jadi. Nelitum lapuson kesung pen memen akesung along sitame kangsam abang ke jokpo. Ajat pen sitame kangsam abang ke jokpo pusi ning chethelo. Sir, tangte nanglitum labangso NGO si ladak kangpulo. NGO pensi ponsi school amen kir do, lake Late Moniram Memorial Orphan English School. Labang ke orphan tole he. Si mane tu jangre jangreng, mane keduk kelak atum aphan le pangrum nang pusi laso halaso abang selam pon. Nanglitum labang. Nelitum abang ke labang ke mix dak ke. Nanglitum non ta thek pon longlo, dak ke Kosari osomar ta do, Adivasi osomar ta do. Sitame ke-ongdung abang ke ilitum akhei si onglo, la Karbi atum si onglo. Sir, ante than pachiniji ma nanglitum kachepaduk along ladak non havar pensi ladak nangchetong mane. Lake nelitum lasonlo, nelitum aphan bang nang call pa di. Ko nelitum dampo, dak ta meeting pado damdam. Dak meeting pado pensi kevan van. Je keduk kelak ladak ko-an develop lo. Lata nelitum ke pachobai kali. Mane than tekang pame pensi kevan van. Je kedo thak ta ave lasonsi van. Lasi adim abang ke ha west. West pen ongdung do. West pensi bisi ke ke-ong. Laso pen pu Nilip ta dolo. Nilip asai ta dolo. Laso pen ke dak Dhansiri ma ta do. Dhansiri ta pu Upper Dhansiri. Lapen dak Lumbajong pen ta do. Jo lapu yon mane mix up si. Tum uthai mane nama birta nangkepi. Lasi nelitum ke lalo. Kaita nelitum ke Komane keduk atum sitame aning matha-i mati di. Nelitum matha ta na, kadokave atum matha ta je NGO pulo ta dak ke private kali bo pu tahai. Sitame nelitum dak school abang ke private asonsi padopon. Ta nelitum aphi hanghe. Nelitum abang ke la kethan abang private ateng lo. Dak ke private atum kosonsi kethan ma, apor ateng lasonsi thanpo, kepasuti ta laso apor ateng lo, lapen ladak dorma abang nelitum mane officer lo, mane EM lo, mane CM lo, la chethan dak si pa mati di, mane contractor lo, mane businessman lo, mane 500, 1000, 2000 ason chopangrumpo, laso apoisa abang ke nelitum ke dorma pipipo. Anke mane alam lam, mane LAMPS along pen sitame ning keme lasang chohangponpo. Lapusonsi non pini tokan ke nangpasulilo he jo, chuning pen chenglo, pini ningkan hini non plengji rangrang lo, si non la December lote ningkan hini abang ke pleng nangpo. Class 10 ansi padopon ma, mate lapen apar do ma? Nelitum non paper works ka, mane under process lang, lasi ketang pu along abang ke LP section si dolang, lasi ME section along ta klem nanglang. Lasi ME section along tame itum klem dam, mane hala abang ke under process si dokolang pusi. Kamatha abang itum ke L, dak high, mane kosonlo piji ko, class 10 an abang piponpo. Mane pi apot ma pute matric an papatokji pusi matha lasi. Halaso step abang non abang osomar ke li ta lele lang amatsi. Itum promote ponpo pu mane ang pangtui ponpo, every year si papangtui ponpo. Ladak ke la osomar aphan bipon klung nanglo bosang, tak bipon klung nanglo bosang. Dak ke bipon klunglo. Mane tebok terai atum ke lake nangdodunde le. Tame akhilo pen kevang atum an ke dak ke pe ri pen chenglo nelitum si lana ponlo. Longpi thekthek sitame itum si lana ponlo. Kisuman atum a parents atum abang ke nangchethon thon he. Nangchethon tame nangli nelitum aphan abang ke nangthon vek nangji pu pupelo. Hala dak sabun jangthu kecho kejun kopi ma ke nang nelitum lo. Lasi hala guardian pen si itum ke cooperate dolo he. Lapen kisuman atum ke api apu la bidat pusitame apunu atum ke dokok ke mate guardian atum ke di. Punu atum tang, mane pisa atum tang hapopo, nangchelang ingtupo bang bangji, bang pola si itum abang dak whole life si padoji lapu kali. Lapen lason abang kali ho, dak bi pen, komane pen nangke adopt ji pu ajat abang kali, mane bang nang adopt dundeji lason abang kali. Je ilitum akhei pu kali, monit akhei ke apuriar dokok, lasi pachedam abang lake. Lason jat jo, lasi kopine, laso business abang kali itum abang ke. Dak masi settle nangji ton, laba kai dak si jo nangji ton lason abang kali. Class 10 le nangpo, matric nangpass pi nangpo, la-anlo tangte, bang konat ma pidunji adim mata padun nang. Itum lason aja, jo la. Sir. Labang ke lalo, mane nelitum already kepitang do. De bang ta menmen nangrap vuk vuk ke un-e de mati di. Lasi nelitum ke pamujong ta neli ningje dam pri pri ta ningje lap kadel hedi. Lasi guardian atum ta than kang pamesi van van lapen ke nelitum abang lason lo ho. Mane bang ma ona por nune, laso isi ke nelitum si chepiduk nanglo mati. Bang atum abang ke hala council asor atum abang ke non nang chesik tang dolo, nelitum already lo ta pi-etlo, memorandum nang submit dam-etlo. CM jongjung amatsi laso abang initiative nangkenonpo pusi promise tame nangpidunlo. Lasi alangli amatsi laso nelitum memorandum kipi arni pen amatsi a file pull up pusi nangtoilo. Nelitum file tame pull up-etlo. Lasi file pull up laso ateng si officially akam ke laso kanglen do amatsi nelitum derchelo. Ta kedamtang apor abang registration avedet. Amatsi chuning pen pamar dam podang ta pining long nangkok. Di, sitame kopi pusi laso budget along nelitum longledet ma. Lapen ke pi pusi avedet pini lapuson a condition aman ma pute registration ave. Ke registration ave te koson nangpipo di. Nangpi thektheji, nangpiji kangtung dum sitame. Mene pu chipipo joi payan cholo. Ta officially ahin pen nangpi thekthelo. Lale he. Si nelitum abang ke kedamtang si nelitum pajutlo, labangso aningkan along nelitum registration kado kita okay lo. Laso pen si nelitum ako alanglitum along pateboklo, patebok pen labangso chiklo thotlo nelitum mane file tame nangpa-pull up toilo, lasi dak secretary pen nangpachetong toilo, la kopisi kenangji ma ke alanglitum budget tame nangponpilo. Lalo lasi ningthe dolo mane monit, la non kavian abang ke alanglitum si nangpa-fulfill po pusi ningthelo. La council aso. Sen apoint lo, non la last issue si nanglitum nangkarju abang ke lasi. Ilitum ke lake pivek nangkokpo, de pipo de kosonsi ba nang contact thepo di. Lasi nanglitum labangso aputhak nangkarju pen ba nang kachini kangtung pen ba lake neli thanpo lasi. Mane jongsi nang contact ji ninghang pulote nelitum ke damvek adim along ke. Lapen kedam pusitame hadak memen ahem damchot kali nelitum ke. Gaonbura along pen NOC chevan nangji. Gaonbura along pen NOC vanve. Je laso aso abang itum ning kehang pensi kebidunlo dak. Adim le dothai dona venota ke pacharliji pu aphan pen pacharliji pulo bidunpo pu hedi. Mane NOC van nangji gaonbura along pen. SGB pen ame, GP pen ame, tame gaonbura pen a-knowledge longvek nangji. La isi lo. Lapen nelitum abang a-spot along damlong nangji. Ahem arit. Ko-an melo. Ba api apo dokoklo sitame ala dhek atum ke lam nangthanchot, pajumechot di. Lasi adim langdam long nangji, condition thekdam long nangji, lalo tangte nelitum ke dak free pen dam paporhe ponpo. Lasi nelitum a-contact number ke lalo, mo nanglitum aphan ta nangpidun thupo, tame neli tame ningje pon hedi. 9954496121, labang ke neli number lo. Si dak le nang contact lo pote nelitum ke dampo, humri dampo. Jonghe atok, oh, lalo kon, mane laso pini nelitum labangso nanglitum kevang, nangchepaduk pen kevang pen, laso message nangpale pi an, halatum kelong atum an, je moning kevang je ningkan along aphan nangke contact an ke nelitum ke dampo. Lake la ha NC Hill punon di, hadak dampo. Ba out of ka, mane ladak Karbi Anglong konat ma sitame nangke contact an nelitum dampo. Sitame nane town along abang ke, itum matha pada do atum si abang town lo ipi. Rong atok ke, jonghe lo na, ha Borpung Tarumu sitame dampo itum abang ke. Ta nang contact nangpo he, hadak contact te dam thekthe ji mate, lalo ja. Labang ke tu dampo lake. Labangso arong men? Ladak abang ke Jamuna Ingti arong lo lake. Jamuna Ingti arong lapen PO abang ke Rongbim Plam lo, PS ke Manja lo. Manja si, Manja area lo labang.